6 czerwca wspominany jest błogosławiony Innocenty Józef Gus, zakonnik i męczennik. Józef Wojciech Gus urodził się 18 marca 1890 roku we Lwowie. Był chorowitym dzieckiem, a jednocześnie bardzo uzdolnionym. W nieco starszym wieku zainteresował się radiotechniką. Po uzyskaniu świadectwa maturalnego Józef wstąpił do zakonu ojców franciszkanów konwentualnych. Po formacji zakonnej i studiach przyjął święcenia kapłańskie 2 czerwca 1924 roku w Krakowie. Następnie pracował jako kapłan w różnych klasztorach franciszkańskich. W Grodnie kilka lat współpracował ze świętym Maksymilianem Kolbe w redakcji Rycerza Niepokalanej. Z ojcem Maksymilianem współpracował jeszcze potem przez kilka lat w klasztorze w Niepokalanowie. W 1936 roku przełożeni wysłali Innocentego ponownie do klasztoru w Grodnie. Tam 21 marca 1940 roku aresztowali go Rosjanie. Przebywał najpierw w areszcie domowym na probostwie w pobliskiej wiosce i pomagał tamtejszemu księdzowi proboszczowi. Po kilku miesiącach Innocenty postanowił uciec i przedostać się do Wilna. Niestety został aresztowany przez Niemców. Początkowo przebywał krótko w kilku obozach przejściowych, aż 8 maja 1940 roku ojca Innocentego przetransportowano do obozu koncentracyjnego w Sachsenhausen. Po 4 tygodniach głodu, poniewierki i tortur zginął 6 czerwca 1940 roku. Tuż przed śmiercią do kapłana współwięźnia powiedział: „Ja już odchodzę do Niepokalanej, a ty pozostań i rób swoje”. Prowadzony przez Niemca odmawiał modlitwy do świętego Antoniego, którego bardzo czcił przez całe życie. Miał 50 lat. Innocenty został błogosławiony 13 czerwca 1999 roku w Warszawie przez papieża świętego Jana Pawła II w grupie 108 polskich męczenników II wojny światowej. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, z Twoją pomocą błogosławiony Innocenty aż do śmierci walczył w obronie wiary. Spraw za jego wstawiennictwem, abyśmy z miłości ku Tobie znosili wszelkie przeciwności i ze wszystkich sił dążyli do Ciebie, bo Ty jesteś prawdziwym życiem. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.